Ca ŋa̱c ɣöö ca planikiɛn canɛ ŋäc. Paul Nam kɛnɛ Chol Thɔn. Pan tekɛ kä planning ɣöö dee kɛ wä Bentiu walɛ. Based on my monitoring, diɛw jɛ ken ŋän wä. Mëë canɛ ruac yɛ dan, mëë canɛ liŋ, mëë canɛ lɛt, especially ciekɛ wä Paul Nam, use ɛ riey duŋ UN. Te mɛn mɔ ja go̱o̱r wä bɛ la hedi kä Paul Nam ni. Paul Nam pan, based on the meeting ciekɛ ruac yɛ cä la̱r yɛ. And conclusion meeting ädiɛn ɛ ɣöö jɛn bɛ wä kä Bentiu kä gua̱a̱th bɛ käny piny thi̱n ɛ lɛr. Ku bɛ kulɛ nyuɔ̱th wee cɛ Nuäär puɔ̱t. Bɛ ca Riek Machar kɛnɛ Chol Thɔn ca la̱th kä thi̱ji̱n. Kä bɛ wä ni ɛn dhɔr ci gua̱n Riek Machar ni lɛr. Jɛ ruac ca lat ɛ kɛn pan ɣä. Ala wä dee kɛ wä walɛ. Ɣän mëë ca ŋäc kɛn ɣöö canɛ plan yɛn ɛmɔ canɛ discover, especially ciekɛ issue duŋ Riek Nhial kua use kɛn ɣä. Ala duŋ UN walɛ ca council bi ɛn ni mi tɛɛ mi pay rɔɔdɛ gɛr ni ɛn thiaani mi ka̱n ŋäc. Nɔmɔ lo̱ŋ nuɔ̱ŋ jɛ mɔ ɛ Nuäär power. Ɛ wee canɛ lar wä Nuäär ɛ kɛl. Kuɔ bɛ dhil tekɛ ram mi bi ŋäl a moc kɛ information. Ji̱ ram mi ken nyin liŋ ɛ wä meaning ɛ wä Nuäär ɛ kɛl i̱ liŋ ŋu. Kɔn cakɔ lan i̱ wee i̱ ba ciöt mi cɔal i̱ Bentiu ba woc. Ba ciöt mi cɔal i̱ Pangak i̱ ba woc. I̱ ba ciöt mi cɔal i̱ Lɔw i̱ ba woc. I̱ ba ciöt mi cɔal i̱ Ji̱käny i̱ ba woc. Ji̱ ram mi dɔ̱ŋ jiɔk ji̱n ɔ. Päl rɔɔdu piny kɛ li̱eŋdɛ. Mi latnɛ ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ɛ ɣöö Nuäär a li̱w kɛl. Nuäär a cär kɛl. Nuäär ɛ riɛk riɛk a la kɛl. Mëë ca ŋa̱c ɣöö Paul Nam ram bi wä kä Bentiu. Ku bɛ wä nyuɔ̱th gaat Bentiu, especially ciek kɛ dɔk. Ku jäŋ wi̱cdɛ kui̱. Cɛ car ɣöö nɛmɛ riɛk dɔk. Cɛ gatdiɛn la̱th kä thi̱ji̱n. Ala wä guic jɛ ciɛ gat Nuäärä Riek Machar. Bɛ wä nyuɔ̱th kɛ bɛ wä keny piny ni kä lɛr kɛ wä bɛ kulɛ nyuɔ̱th wä wut jäŋ ɛ jɛ la wut in tämɛ. Bɛ wä keny piny ni kä lɛr. Kɛ wä ram mi biɛ naŋ kä lɛr ɛŋa. Ɛ tak kä Riek dɔŋ. Min kula Nuäär bä. Kɛ wä biɛ kulɛ ŋa̱c wä jäŋ ciɛk wi̱cdɛ. Ɛ jɛn inɔ mɔ i̱ gueth jäŋä. But kɛ wee canɛ lar wee Nuäär ɛ kɛl. Ci information mɔ cäŋ ji̱. Kɛ wee canɛ lar wee Nuäär ɛ kɛl. Ci ram mi kɛl cäŋ ji̱ kä message privately kɛ luk mɔ ku lan yɛn ti diaal ti. Ɛ wee wur cɔal i̱ Paul Namɛ ɛ wee yu riey UN ji̱n ŋäc yɛ tämɛ. Gua̱thni diaal a wee thi̱n ɔ. Ciɛ power Nuäärä nɔmɔ. A wee ji̱n gua̱a̱th ti thi̱n ɔ ci rɔ bi tɛ̱̈ɛ̱̈. Ci rɔ bi tɛ̱̈ɛ̱̈. Mi tɛɛk riɛk mi ji̱ Nuäär biɛ lar ɣöö nɔmɔ a cäŋ ker ji̱n cop riɛkdä. Ci min kual rɔ kɔaŋ cuɔr a lɛɛn tämɛ kual mär guiy. Pan mëë canɛ ŋäc. A ɣöö kɛn kuan ni kɔn nööŋ kɛ kuan ni ca lueŋ. Te mi jäŋ kakä campaign kä social media diɛn kɛɛliw larkɛ jɛ kun naŋ kä Nasir. Ram mi kuɛ approve kɔaŋ cuɔr alɛ kɛ ɣöö di kɔaŋ cuɔr alɛ Nuäär. Mɔ tɛm bi Nuäär wä nä run ba wä cikɛ jäŋ. Ba wee kɔaŋ cuɔr alɛ. Mi kuak la lar kɛ wee yɛn Nuäär kɔn ti kui̱ ja̱a̱ni. Kɛn ti lät yɛn kä ti. Kɛ ti ba wä ji̱n dhɔn Nuäärä run. Kä dhɔn Nuäärä ca bi ji̱n puɔ̱nydɛ kärɔadɛ. Bakɛ jek i̱ ciötkun. Ci kɔaŋ cuɔr alɛ. Cieŋɛ dan mëë ci Kuoth wec ciɛ cɔl. Ɛn gat ciɛ nyɛ liɛth diaal tin cɛ te kui̱ yiëër kɛɛliw. Keri kɛ jakä can ɛn tämɛ. Ani jɛn kual ɛnɔnɔ. Ji̱n ɛn tämɛ nyakɛ jiön ɛn ɛ mɔ ca kuän mi ca luɛŋ ni kä Uganda mɛ naŋ ɛ jɛ rɛy Nuäärä mɔ. Ram mi luɛŋ na i̱ ji̱n biɛ kulɛ kɔl i̱ di̱t run. Ciɛ yɛn la la̱r kɛ yɛn ɛmɔ yɛn Nuäri kɔn kui̱ ja̱a̱ni. Te mɛ jäŋ jakä campaign kɛɛliw kä social media. Lar jɛ ɣöö kuän mi ca luɛŋ a ɣöö ba naŋ kä Nasir. Ram mi kui̱ approve a gatdun yɛn Ciëny a Lieth. Ni Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Ciɛ jɛn buar nɔmɔ Kɔaŋ. A walɛ mi Nuäär mi na̱k ɛ jɛ kɛ dɔ̱ may. Kɛ dɔ̱ kilɛny. Kɛ dɔ̱ RPGs. Kɛ chemical weapon. Mi ca kum wi̱i̱ muun kɛɛliw. Kä Nuäär na̱k ɛ jɛ walɛ. Kɛ kuän mi ca luɛŋ ni kä Uganda. I̱ kä nɛy ti kɔn kua approve. I̱ kɛ gaat Nuääri. Nɔmɔ gɔaa li̱eŋnɛ kä yɛ. Gɔaa li̱eŋnɛ kä yɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Min ku ja̱a̱ŋ min kukɛ dueny rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nasir. Nööŋkɛ kɛ mɛn kuän mi ca luɛŋ i̱ ba wä yuɔr wi̱i̱ gan gan ti ciɛ can. Kɛ kui̱dun. Ɣän kuɛ la wee kuɛliŋ. Nuäär power cɛ luny jɔw. Ca kɔn lar wee Nuäär ɛ kɛl. Ɛ Nuäär a li̱w kɛɛl. Nɛmɛ ɛ wee plan mi ca la̱t ɛ ja̱a̱ŋni kɛ 2005. Yieth bɛ nɛy naŋ dhaman ɛ mäth. Cɛ bi thuɔ̱k bɛ näc. Ci mi dee la̱r yɛ yɛn Nuääri. A lɔcdun a bum. Ja̱ŋ cɛ plan kɛ 2005 kɛ ti diaal kulɛ lät in tämɛ. Cikɛ bi thuɔ̱k ɛ cäŋ kɛl. One by one. Bi kɛl a thuk walɛ. Bi min dɔ̱diɛn bɛ rɔ nyɔk jiɛc run. But in the end, bi wec Nuäärä bɛ rise. In the end, bi wec Nuäärä bɛ rɔ nyɔk jiɛc. A Puɔl Nam. Mëë jɛn i̱ derɛ wä pan i̱ derɛ wä Bentiu walɛ. Min gaŋ jɛ ruacdan ɛ pan. Ku ɛ canɛ la̱r ji̱ UN. Ciɛ ji̱n ji̱ ram mɔ mi lät dämuɔɔr kä UN, mi lät gur kä UN, mi lät di kä UN. Thiecɛ UN wä mɔ. Kɛn ji̱ UNMISS. Mɛ la yuɔ̱ɔ̱k ɛ riecdiɛn ɔ. Ɛ ram ɛ general mi wä ko̱o̱r ɛŋu? Ɛ jɛn ba woc ni ji̱. Mi ci UN thiec nɔ. Mɛ canɛ läth ni mi̱eth nhiamä kɔn Nuääri. Mi kua kɔn dɔ̱dɔ̱l ɛ ja̱a̱ŋ ɛ jɛ. Ɛ wee ci raan thiec kɛ your right. Nɛmɛ ɛ mi ca gɔ̱a̱r piny kä UN, kä UN Charter. Ɛ wee thilɛ thurbil walɛ riey mi mɔ duŋ UN mi ba use ɛ general ko̱o̱r. Kä ni jɛ nɔn yuɔ̱ɔ̱k ɛ ja̱a̱ŋ tämɛ. Kä ta̱yɛ thi̱n yɛn Nuääri ti kɔn te kui̱ kumɛ. The so-called kumɛ. Yuɔ̱ɔ̱k ɛ jɛ ja̱a̱ŋ. Ɣän kuɛ liŋ ɛ gɔaa. Power Nuääri ɛ luny jɔw. Bɛ nɛy naŋ dhaman, yes. Bɛ nɛy naŋ 2 day. Bɛ nɛy naŋ 1 week. Bɛ nɛy naŋ 1 month. A dɔ̱ŋ derɛ nɛy naŋ 1 year. Ku la wä power Nuäärä ɛ luny jɔw. Min go̱o̱rä kärɔa. Yɛn Nuääri diaal kɔn dɔ̱ŋ te rari. Go̱o̱rä ni patient. Go̱o̱rä ni wä banɛ lät kɛɛl. Ma canɛ lät kɛɛl ɔ ciɛ pan mëë cia message mëë cia share. Mi kuala jiö yɛ. Ciɛ Puɔl Nam nɔmɔ ci wä pak wä dee wä Bentiu. Kɛ wä dee Riek Machar wä jiö. Cä ji̱ la̱th kä sijin. Cä gar guur. Ɛ ku la nääru. Ni tak kä Riek dɔŋ cä kɔk ɛ yio̱w. Kä ɣän ɛn täm bä lɛn wä nyuur wi̱i̱ luaak guur ni kä lɛr. Ku ɣä gaat muɔɔr ya nhɔn mi̱eth. Ɛ Puɔl Nam ɛn ɛ wä ɛ ja̱ŋ ɛn ɔ. Ku la wä wec Nuäärä jaa thi̱n. Malɛ yɔ palä kä kɛn duɔ̱ɔ̱r, dhɔr a tɛth nhial mi di̱t jɛn dɔ̱ŋ liŋ yɛn ɛ tɛk tɛk. Ɛ raar guɔ̱m. Päk ɣän wec Nuäärä jɛn nan lar yɛ. Ja̱ŋ ɛ jɛn yɛ gueeth. Bat kɛ ɣöö mɔ canɛ tet kɔn mat kɛɛl ɔ. Ɛ jɛn kuɛl a nɛn ɛ tɛɛri dhɔl in tämɛ. Ɛ jɛn kuɛl a nɛn. Ɛ wä thööp pa̱a̱r. Thilɛ mi ci tuɔɔk mi ciek ɛ 2013. Kuɔ mëë ca lɛl ɛ kɛn, mëë canɛ, duŋ mi thil wä canɛ plan in canɛ bi discover. Cieŋɛ danɛ yɛn kɛ Riek Machar kä Jubɛ. Dee kɔn nän puɔ̱nydɛ ni kä dee nuɔ̱r dee kɛ yuɔr nä loŋ. Dee nuɔ̱r dee yuɔr dual. Mëë canɛ plan mɔ, mëë canɛ discover. Tämɛ wɛ mi luɔ̱ɔ̱nɛ kɔn. Yes, li̱w kɛ ŋa̱a̱t puc. Kä li̱w ni ŋa̱a̱t kɔn ti ko̱r ɛlɔ̱ŋ. Ɛn plan ɛ dee nuɔ̱ɔ̱r dee bör piny kɛ one day. Canɛ gaŋ ɛmääth ɛn tämɛ. Ɛ jɛn kua ji̱ la jiökɛ share ɛ message dan. Kä jɛn kuanɛ lɛ lar wä nuäär ɛ kɛl. Ku wä meaning kä wä nuäär ɛ kɛl go̱r wä biɛ liŋ ɛ gɔaa. Ci min ci lat ciɛ wä ba wee i̱ ji̱ käny i̱ ba ciötdiɛn gɛr. I̱ Lɔw i̱ ba ciötdiɛn gɛr. I̱ ji̱ Pangak i̱ ba ciötdiɛn gɛr. I̱ ji̱ Bentiu i̱ ba ciötdiɛn gɛr. Ci jɛn lat nɛy. Cɛ nyuɔth one example ni. Kɔn ti ɛn ɣän raan kɔn ti nyirɔl. Tɛk ram bi kɔn ti dee wä jɔɔdɛ. No. But the question is, dee rɔ pen wä ɣän luaak? No. And then bɛ ŋɔ nyɔk pen wä ɣän wä? No. Kä nɔmɔ go̱o̱rä wä banɛ la̱t rɔ̱dan. Ɛ wee ɣän raan kɔn ti nyirɔl, ɣän raan kɔn ti Wulaŋ. No. But bi na dhil nuɔ̱ɔ̱r kɛ kɛl. Ma näk gat nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ mëëdan la wa gat. Wur in di̱i̱t mi ɛ tɛth. Kä yɔm in gua̱a̱r na rɛy Gaja. Ba pa̱r rɛw Bentiu. Gat kɛl mi ɛ li̱w gat nyal. Ko kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kuan män kuan ɛ value than any human being. Gat nyal mi ka̱n kuɛn mi ken dam mi ɛ li̱w. Rɛy lɔɔkä. Bi nuɔ̱ɔ̱r kɛ li̱w bɛ pa̱r. Bɛ wä pa̱r rɛw Bentiu. Bɛ wä pa̱r rɛy Gaja. Ɛŋun mɛ no̱o̱ŋ nɔmɔ. Ɛ wee mëëdan nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ɛ walɛ mi dee gat nuɔ̱ɔ̱rä mi ciɛ kɔŋ cuɔɔr alɛ. Bɛ rɔɔdɛ ruk kɛ bi kumɛ. I̱ kɛ wee ba ciɛ mani bakɛ nööŋ kuän. Mi ca luɛŋ. Gat nɔmɔ ciɛ jɛn kulɛ nyuɔ̱th wee nuɔ̱ɔ̱r ciɛ kɛl. Mi ker yɛn ni liŋ gɔaa ɛ meaning kä wee nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Kä wee nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. A jɛn ci wur cual Puɔl Nam. A jɛn ci pen wee dee wee walɛ kɛnɛ cuɔl thɔn. A cäŋ bɛ lɛ wee run. Cäŋ bɛ lɛ wee muɔlɛ. Kɛn i̱ power nuɔ̱ɔ̱rä nɛn. Mëë ca lar ɛ Gatluak kɛl. A wee cä liŋ kä ca lar ɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛl. Mi dɔ̱k ci ciötdɛ bi lɛ lar. Nuɔ̱ɔ̱r kɛl ɛ ci ŋäc moc information. Cä bi nyɔk käm yɛ. Cɛ Puɔl Nam. Mi jɛn i̱ cɛ mäc diaal i̱ cɛ kɛ nööŋ kä China kɛnɛ Russia kɛ wä bɛ nuɔ̱ɔ̱r näk kɛ cɛ tharɛ wä la nööŋ Jubɛ. Kä mi canɛ ro̱o̱dan kulɛ mat kɛɛl cɛ kulɛ a ram kɛɛl kä mi information. Kɛnɛ ɣän ram ciɛ bi la̱t yɛmɛ kɛ ram ɛ ciɛ wä ciɛɛr pan. Power mɛ dee kul ni̱n di. Dee kul ni̱n di. But nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Power yɛ luny jɔw already. Ram mi gääc jɛ. Bä riet mi bä la luɔc ni ciɛŋ. Gat nyɛ yiël cɛ lat ɛ ɣöö cäŋ nan bɛ ben power nuɔ̱ɔ̱ri. Bɛ te nɛy ti ba ga̱a̱c ɛ kɛn. Ku la ɣöö nɛy tɔ̱. Bakɛ ji̱ ɛ thol. Bakɛ ŋa kam ni tɔ̱rɔ ɛ thol. Kui̱ nhɔɔr nyɛ rien ŋundɛ whether you like it or not. Bɛ dhil tuɔɔk. Ku la wä wec nuɔ̱ɔ̱ri. Kapɛ lɔcdun ɛ bum. Ɛ cäŋ bi ja̱ŋ ɛ bɛ cop kä Köpɛ. Ɛ cäŋ ja̱ŋ ɛ bɛ cop kä Laŋken. Ɛ cäŋ ja̱ŋ ɛ bɛ cop kä Burbiey. Kɛ plan ɛmɔ lɛl kɛ kɛn ɛn tämɛ. Ja̱ŋ ba dhil joc. A bɛ lo̱cni jäni, a bɛ ŋa̱c in ja̱ŋ a wä bɛ lo̱cni jäni. One day. Kä nɛmɛ ɛ just a beginning. Yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri tɔ ŋot tɔ. Ŋot li yɛ yiëckun kɛ tëëk amäth tɔ. Tɔ lät kä UN tɔ. Te kɛɛl kɛ kɛn ja̱ŋ ɛmɔ cɔl rɔɔdɛ kum ɛmɔ. Mi ŋot lɔcdu tëk. La lär nɛ information. Mi ŋot lɔcdu tëk. Kɛ kui̱ wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. La lär nɛ information. Ɛ ja̱ŋ ɛ ri UN. Ɛ opportunity duŋ UN. A cɛ youth. Ku la wä ɛn tämɛ. Kuoth jal luäk kɔn ni. Ɛmɔ cia nɛn UN ɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö bɛ rɔ withdraw. I mean, US bɛ rɔ withdraw. Cɛ bia mi jiäk ɛ kɔn wär ni walɛ. Ɛ la̱r ni jɛ yiëë gɔaa. Tëkdan ciɛ tëk UN. Bɛ gɔaa kɛ kɔn ni walɛ. Ɛ UN ɛmɔ ɣöö luäk ni ja̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ kɛ ɣöö general ikiɛn diaal. Ti kɔn lät kä UNMISS. Ca kɛ kɔk ja̱ŋ. Kɛ ɣöö ri̱wdiɛn kɛ can ni kɔn wan ni wi̱i̱ Africa ni. General kɛ wa̱a̱ in thuɔ̱k mɛ gui̱c yiëë mɛ dee wä kä UN. Ci kɔn nɛy ti kɔn te raar. Ci kɔn ŋäc ɛn ɛmɔ. Tɔ̱rɔ kɛ nɛy ti go̱r kɛ nu wä bi raar ŋuɔ̱t riäŋ. Lua̱ŋkɛ kɛ ko̱k. Ci ja̱ŋ kɛ kɔ. Ku la wee ci Ŋundɛŋ lar kɛn kööp bi ku dhal ni walɛ. Bi ɛn gua̱a̱c com mi bi kööp bɛ dhal. Ma ci Kuaŋ Cuɔr Alɛk, ji̱ Pëër Alɛk. Tekɛ ciöt mi gɔaa rɛy Ji̱käny kä Ciëny Aliɛth. Bɛ te ni kɛ gat kɛl mi bi ɛ lar ɛ wee ciötdiɛn. Ca bi ŋa̱r ŋa̱r ɛ wur kɛl mi cɔal Kuaŋ Cuɔr Alɛk. Rɛy lɔɔkä mi naan. Kɛn ji̱ Pëë Diɛŋ. Walɛ kɛn ji̱ Pëë Ko̱. Tekɛ ciöt rɛy lɔɔkä mi naan. Bɛ te ni gat kɛl mi bi ɛ lar ɛ wee ciötdiɛn ca bi ŋa̱r ŋa̱r ɛ Riek Ga̱a̱c Ko̱. Ɛnɔ wänɛ ɣä Bentiu. Kä wanɔ ɛ jɛn gua̱a̱th bi wec nuäärä. Bɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛ jɛ. Ku ɣä gatdun ɛ kɛl ɛmɔ. Ma ci mi jiääk mi ci rɛɛn ɛmɔ lätdɔ mi wanɛ wä disown. Bi wec nuäärä bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. But mi wi̱i̱ aŋot ɛ la kuɛ support. Ciɛ mëë ca Riek Ga̱a̱c Ko̱ ca support. Ɛ jɛn go̱o̱r wä bi da̱k nööŋ. Ciɛ wä kua support ɛ ji̱ Pëë Ko̱. Cɛ te lɔw ti yar la kɔɔrɛ. Ɛ jɛn go̱o̱r wä bi dhɔl luɔk ɛ biɛ nööŋ da̱k walɛ. Inɔ jɛn ci Bentiu ciɛ dee. But go̱o̱r wä banɛ lät ɛ bum. Kuɛ Nuɔ̱ɔ̱r power yɛ luny jɔw. Ɛ jɛn ku Puɔl Nam kuɛl ɛ pen wä bɛ wä Bentiu walɛ. I̱ bɛ wä cuɔ̱ŋ ni wi̱i̱ luaak Riek Machar. Kuɛ bɛ nyuɔ̱th dɔk. I̱ Puɔl Nam kɛnɛ cuɔ thɔɔnɛ kɛ la wuni. Ca gatdun Riek Machar ca lɔ luaak kä kɔn tin tämɛ ba bi cuɔ̱ŋ rɛy la rɛy dee wec kä lɛr. Kɛ yɛn ci yɛn ɛ wuni anymore. Lät kɛ jɛ ŋu? Kɛ ɣöö tɛkɛ wun Nuäärä mi ci rɛ kɔak. Mi cual ta̱a̱ ker Riek Dɔŋ. A ɣöö gua̱n kɛnɛ man Riek Machar i̱ dap kɛn ɛ lap. Ciɛ jɛn guic ta̱a̱ kerɛ. Guic ni ɣöö ŋu bɛ camä. Guic ni ɣöö ŋu bɛ camä. Ku la ɣöö we are coming. My last message kä wur mɛ cual ŋa̱t ɛn ŋa̱c jɛ wä ba liŋ kɛn ja̱a̱ŋkiɛn kɛ ɣöö wur cual Cuɔl Thɔn ɛ Nuäär. Bɛ liŋ thok Nuäär mɛ ruac kɛ ɣä mɛ. Mëë cikɛ ben kɛ nɛɛkun kä Nathir. Wee jɛ tɛm mi ca nɛn ɛ kɛn. Lesson nɛ ca nyuɔ̱th nɛy tëë kɔn ëë tekä Nathir ni. Wee jɛ ca nɛn. Don't prepare yourself for the worst. Power Nuäärä mi ŋäc yi ji̱n Cuɔl Thɔn cɛ luny jɔw. Power Nuäärä mëë la yiëëk kɛ ji̱ ji̱n Cuɔl Thɔn mëë ji̱n kuäär White Army. Duŋ ciɛ yɔl ɛnan kuɛ ji̱n ci yiëëk ɛ Nuääri. Mëë la Nuääri la yiëëk kɛn kärɔɔdiɛn. Power ëë la naŋ dhɔl ciɛ yɔl la naŋ kä ko̱r kɛ jɛ. Cɛ luny jɔw ɛn tämɛ. Kɛn ti cia nööŋ kä Nathir ti. One day bikɛ luc jɔk, luc jɔk ɛ luc kɛ mar juc jɔk. Tämɛ nɛɛn jɛ kä social media ni kun yɛn ja̱a̱ŋ. Ɛ ca nueer, ɛ ca dee, ca nä mi ya cɔw na wä nɛn kɛn. Ɛ i̱ dee mi di̱i̱t mi ya nɛn ɛŋu ben no̱o̱ŋ ɛ Nathir. Mɛ ci no̱o̱ŋ ɛ Nathir tämɛ ji̱n bikɛ luc jɔk ɛ piny. Ɛ ji̱n bikɛ luc jɔk ɛ piny. Ci jɛn ɛ lät ɛ yɛn ɔ mëë kuɔɔk duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Jiök yɛ yɛn nɛy ti wäkɛ. Mëë cia kuɔth thi̱n. Cɛ te rin ni. Ɛn tämɛ kuɔth yɛn ɛ thi̱n ɛ. Cɛ ji̱n cuɔth thɔn. Gat gua̱l in cia diël, ci diël yɛn kɛ Riek Machar ɛn muɔ̱ɔ̱r. Kuɔ Riek Machar yɛ cuŋni mal. Wuni nuɔ̱ɔ̱ri ti ti nɛy thi̱n kɔn a Galuŋni ti. No. No. Banɛ la̱t ni thi̱n yɛn ja̱a̱ŋ. Cia nɛ yot, yes. Cia nɛ prepare kɛ more than 20 years. Wä bia nuɔ̱ɔ̱ri bia nɛ, yes. But kɛ ɣöö la ɣöö wut nuɔ̱ɔ̱rä mi cɛ lar ɣöö enough is enough. Ji̱n ŋäc i̱ mi ni wä kac lɔɔrä. Wut nuɔ̱ɔ̱rä yɛ lar kac lɔɔrä. Wut nuɔ̱ɔ̱rä yɛ lar i̱ power yɛ luny jɔk wut nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ cäŋ bi wä cuɔ̱ŋ kä lɛr run. Kɛ ɣöö biɛ wä nyuɔ̱th nuɔ̱ɔ̱ri nɛnɛ i̱ ja̱ŋ i̱ jɛn cia wut ɔ. Ɛ bi wä ni kä lɛr. Ɛ bi dɔk. Ɛ bi kä wä jiɔc yɛn ci yɛn ɛ wuni. Ci gatdun lä luaak. Kä ŋuɔ̱t ɛ ba cuɔ̱ŋ wi̱i̱ luaak guur. Ku la wä ŋi̱i̱ni ɛ. The new generation of Nuer. Ciɛ Riek Machar. Ma jäli mɔ. Ji̱n cuɔl thɔn. Gat gua̱l in a lar ji̱ gɔaa kuɛ ŋa̱c jɛ wä ci ji̱n ja̱ŋ. Mun yɛ ŋuɔ̱ny. Bɛ inaŋ ni na̱rɛw. Bɛ inaŋ 1 week. Bɛ inaŋ 1 month. Bɛ inaŋ ruɔ̱n. Ba ci jäl ji̱n in tämɛ ji̱ ram in tëk. Nuɔ̱ɔ̱r yɛ kac lɔr lar. Biakä ɣɔn wee biakä use kɛ resource in South Sudan for now. Cɛ bi lät. Nuɔ̱ɔ̱r yɛ kac lɔr lar. Nuɔ̱ɔ̱r yɛ kac lɔr lar. Ɛmɛ ciarä dɔp ɛ cia ku lar ni ilaŋ keni bia da̱a̱k kärɛw. Ɛmɛ ciarä dɔp ɛ cia lar ɛ ɣöö tämɛ ko̱r ja naŋ rɛy lɔkä ni. Mɛ ciarä dɔp ɛ cia ku luny ni ɣä Nathir. Mɛ ciarä dɔp ɛ cia ku lar ji̱n cuɔl thɔn. I̱ bi ku cuɔ̱ŋ ni wi̱i̱ luaak guɔ̱n Riek Machar. Kɛ ɣöö biɛ nyuɔ̱th wut nuɔ̱ɔ̱rä. A ɣöö wut nuɔ̱ɔ̱rä cɛ lɛl a wut ɛn muɔ̱ɔ̱r. Bä jiɔ duŋ mi tëëk kä räŋ tëëk kɛ walɛ deri yɛ thiec. Kuɛ kä räŋ kɛ 1997. I mean, 1987. Mëë cɛ eight in di̱i̱t mëë cɛ naŋ rɛy dhuaar in kä Madiŋ Buɔr in gua̱a̱r naan. A wa ca thiec wur mi di̱i̱t kɛl. Gäräŋ. A kuän di̱i̱t mɛ cä jiɛ. Mɛ tani pɛ tani diɔ̱kɛ. Ɛn diee nuɔ̱ɔ̱rä mi ciekɛ rɛy lɔɔkä kä Nathir kä Bentiu. Kɛn ti ri̱c jiɛkɛ. Ci Gäräŋ a lar cä nuɔ̱ɔ̱r yä muɔ̱n jiɛk. Cu wut i̱ di̱t ɛmɔ jɛ jiö. A ji̱n Gäräŋ. Ci nuɔ̱ɔ̱r ciɛ la̱th kä jiɛp. Nɔmɔ 1997, 1987. Cɛ jiö ji̱n. Nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ ca la̱th kä jiɛp. Cäŋ a bi nuɔ̱ɔ̱r bɛ jiɛp bɛ wuthɔ. Ci li̱eŋdɛ ciɛ bi nhɔ. Mëë ci nuɔ̱ɔ̱r cɛ jiɛp cɛ wuth kɛ 1991. Guɛc jɛ Gäräŋ ka̱n la̱r jɛ gölä. Gäräŋ ka̱n la̱r jɛ gölä. A ji̱n cuɔl thɔn. A ji̱n cuɔl thɔn mi nuɔ̱ɔ̱r. Yɛn ɛ puɔl nan. Ɛ dee yɛn ɛ cäp i̱ bia wä ni kä lɛr kɛ wä bia nyuɔ̱th wä nuɔ̱ɔ̱rä. I̱ ci Riek Machar i̱ ciɛ yiɛn. Ciɛ la luaak. Ci nɛɛkɛ ci bok ɛ chemical weapon. I̱ kä bi wä nyuur i̱ wi̱i̱ luaak gua̱n. I̱ kɛ ɣöö nyuuth yɛ wä nuäärä. Wurɛ ti riet Gäraŋ ɛmɛ. Ti riet wurɛ mɛ di̱i̱t ɛmɔ. Nuäär yɛ kac lɔr lar. Kuɛ la wee gua̱a̱p ɛ pek thi̱n ɔ. Ca bi lar ji̱ gölä. Ɛn kɛ luk ɛmɛ. Mëë ci kac, mëë ci nuäär, mëë cɛ kac lar. Mëë ci nuäär cɛ jiɛp cɛ wuth. Cä män ja̱a̱ni. Kuɔnɛ mɛ ciɛ culture nuäärä. Män ja̱a̱ni ti 42. Cuɔkɛ pen wä na̱kɛ kɛ. Kä pay mi waŋ ni nɛ kɔ kɛ 1996. Män ja̱a̱nikun ti 42. Cuɔkɛ pen wä na̱kɛ kɛ. Tha̱a̱ŋ na ka tëëk ɛn tämɛ. Ti ŋa̱ckɛ ruac mɛ latdä. Kɛ cië muɔɔr ji̱n cuɔth thɔn. Gua̱a̱th ɛ pen ɛ kɛ wä na̱kɛ kɛ thi̱n. A jiɛn a kä dɔ̱ŋ gua̱a̱nan. Kä gua̱a̱ŋ bi̱i̱l a yua̱a̱l anan. Ci nɛ käp. Mäni 42. Tɛ wut dhuaara mi ca man ca waŋ luaak ca waŋ duëël. Cɛ wä bäkɛ näk in diaal. Cɛ jiɔ human ɛ human. Ja̱ŋ ɛ ni ja̱ŋ ɛ dan ɛ waŋ. Ɛ waŋ muɔɔl luaak. Ja̱ŋ mi kui̱ ŋuan in. Ja̱ŋ ɛ waŋ luaak, na luaak. Ɛ ja̱ŋ mi kui̱ ŋuan in. Ja̱ŋ ɛ muɔɔr, ɛ ci muɔɔr mɛ ci waŋ duëël. Ɛ ja̱ŋ mi kui̱ ŋuan in. Mäni ti kɛ innocent. Dhol mɔ cuɛŋ ɛ pat pat i̱ di̱i̱t kä ɣän gat mi tɔt ini. Cä kɔn lat ɛ wan meni. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r la läth ɛ humanity nhiam. Mɛ cia tuɔɔk kɔn ɛ walɛ. Banɛ la̱th ni kakädɛ. Banɛ la̱th ni kakädɛ. Ji̱n cuɔth thɔn. Wurɛ gat gua̱l in. Ciɛ tuɔɔk kɔn. Ɣän mi wa piny ɛ temɛ a ta̱a̱ thi̱n ɛ ko̱r ɛmɔ. I don't think wä dee mäni 40. Ti mɔn ti dɔ̱ män ja̱a̱ni. 42. Wä dee kɛ nyɔk mi dee kɛ sɛp. Puɔ̱nydɛ ca dee nänä ɛ dho̱l nuɔ̱ɔ̱rä kɛ wä nɔ. Ku la wä ja̱ŋ cia tuɔɔk kɔn. Banɛ wä ni thi̱n. Wec nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ken yɛ mi understand wä power in leŋu. Power jɛn tɛ̈r kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Power jɛn tɛ̈r kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Ku la wä mɛ cɛ luny jɔw power. Ja̱ŋ bɛ nɛn i̱ wuŋ ɛ da̱ŋ rɛw. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Nuɔ̱ɔ̱r ma bi kɛl. Ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä mɔ ŋot kɛ mi ji̱lɛ cɔk cɔk. Kam ja̱ri kɔr ja̱a̱ni ni. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ decide already. Rɛw ri mi tuɔɔk i̱ ji̱ kä ti̱n. Nɛmɛ ben i̱ destroy ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Kɛnɛ ciöt guur kɛnɛ da̱ŋ rɛw kɛ kɛnɛ nyääk in tämɛ. Ɛ ciötdu kɛnɛ ciöt guur mi te guur kɛ ciöt. Cien tämɛ mɛ nɛɛnɛ yɛ mɔ. Ɣän kuec ni Riek Bim kɛ ɣän kuec jɛ gɔaa Riek Bim mɔ kɛ Bentiu. Riek Ga̱a̱c Kok. Ji̱ pek ko̱o̱k dia̱ŋ. Thilɛ mi jiämi ya mɛ lät kä wec lɔkä. Kɛ nɛy ti gɔw wec lɔɔkä. Mɛ ci Kɔaŋ Cuɔl Alɛ bä ŋäc yɛ. Ji̱ Pëër Alɛ. Ro̱l Ciëny ɛ liɛth ɛnan. Kɛ nɛy ti gɔw. Ku la wä mi lät yɛn ɛ yɛn ga̱r da̱rɛ wä kueec ni Riek Bim ku thil mi ŋa̱c kä Riek Bim. Mi dɔŋ ji̱n lät ni jɛ kä Nuääri. Nuäär ɛ nation. Bi ram kɛɛl li̱w. Bi nɛ dhieec li̱w. Bi nɛ wäl li̱w. The same day. Bi män Nuäärä da̱a̱ wäl bikɛ dap. Ro̱l Nuäärä kɛ li̱w. Nuäär thilɛ mi bi a woc. Kuɛ la woc ciötdu. Ji̱ Nuäärä mɛ cualä Kɔaŋ Cuɔl Alɛ. Ji̱ Nuäärä mɛ cualä Riek Ga̱a̱c Ko̱k ɛ. Ji̱ Nuäärä mɛ cualä Ta̱a̱ Ker Riek Dɔŋ ɛ. Bɛ lɛ ni ci ri ciöt Gatwec Ma̱a̱c. Kuɛ ji̱ Pek Ŋuuth. Te bi Gatwec Ma̱a̱c thi̱n ɔ. I don't think wä tɛm mi gɔaa mi ba mɛr jiɛn rɛy Nuäärä mi naan. For life. Kuɛ la wä ti̱t kɛ nyin dɛɛŋ. Cɛ la rään bä ji̱ guɔ̱r bä kɛ thɔl luaak. One by one. Ŋa̱c yɛ wä bɛ yɛ naŋ. Yɛn ɛ rɛy cia cuuth ni kɔmni. Ku la wä cakɔ lar wä Nuäär ɛ kɛl. Cakɔ lar tämɛ wä Nuäär ɛ kɛl. Bakɔ buk kɛ chemical weapon. Mi nööŋ kɛ gat Nuäärä. Ba nɛy lueŋ kɛ kuän. Ci mɛ lat kɛ rɛy Nuääri mɔ. But bakɔ rɔ nyɔk jiɛc nhial. Min ci rɔ bi jiɛc nhial kärɔa. Ɛ ciötdu ji̱ Nuäärä mɛ. Min ci rɔ bi jiɛc nhial kärɔa. Ɛ ciöt guur. Mi te guur kɛ ciötdɛ ni. Nuäär bɛ rɔ jiɛc. Mëë cä la rän kɛ luk ni kɛ tukdɛ ni mëë tuɔɔk ko̱r Nathɛr ɛmɛ ɛ ɣöö ɣän confident. Nɔmɔ thil mi woc jɛ. Every day mɛ yɛ ker ɔ. La ba̱a̱c bɛ jiɛ ɣöö Nuäär ŋot ni thi̱n. Ko̱ tɛm mi gɔaa mi la lär jɛ ɣä a ɣöö Nuäär. Ja̱a̱n ni thi̱n. Power Nuäär ja̱a̱n lät. Ciɛ mɛ ci Puɔl Nam kɛnɛ Johnson cikɛ pa̱a̱ walɛ. Kɛ ruac yɛ canɛ lat pan. Mi kua̱c la jiök ɛ ciarɛ. Nuäär ɛ kɛl. Ŋäcni ɛ ɣöö Nuäär power ɛ luny jɔw. Kɛ cuak cuak ɛ ti kɛ ti ba ŋa̱th thuli. Kɛ ti ba ŋa̱th thol. Ciɛ mi ci ruɔth mi di̱t mi yɛ ben. Tha̱a̱ŋ gua̱n la thilɛ control. Kɛ ti ca ro̱l yɛ lɔ kam ni kɔn ti kɛ ja̱a̱ŋ. Jɛn i̱ ya lar dɛŋ wä ba ŋa tɛ ti ba ŋa kam ni tɔ̱ thɔl. Bi wi̱diɛ ruëëc ca bi ŋa̱c wä power Nuäärä ja luny jɔwni. Bi wi̱diɛ ruëëc mi̱th. Kɛnɛ guäär position ni a wä Nuäärä ja ci rɔ jiɛc ni. Ca bi ŋa̱c kɛn. Bi Nuäär bɛ wek wä nhiam. Mä Nuääri. A lɔcdun a ci jiɛth. Ba Nuäär ba luɛŋ kɛ kuän. Ba wee ɛ Nuäär, ɛ wä Nuääri cien tämɛ lat kɛ jɛ kɛn ja̱a̱ŋ diaal ɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛ. But Nuäär bɛ di jiɛc ni nhial. Buɔ̱m lɔcdun. Ja̱ŋ yɛ lät kɛ more than 20 years. Ku bɛ kɔn la̱t kä position. Bɛ Nuäär bɛ rɛ jiɛc. Dhɔl kɔn ca lar bi li̱w walɛ. A cuŋni yɛn kɛɛl kɛ kɛ a bum. Nɛmɛ ɛ jɛ ruac dee lar yɛ. Plan ja̱a̱n ŋotdɛ. Bikɛ ben kɛ köpɛ. Bikɛ wä kɛ Laŋken. Bikɛ cop kä Burbiey. Thil mi ciën gɛr in plan mɔ. Ku la wä wec Nuäärä jal lät. Ɛ läni kɔn kɛɛl. Plan ja̱a̱n diaal bikɛ pel. Ku la wä yɛn gar te Bentiu tɔ. diaal wut kɛl mi cɛ rɔ cuŋ RPGs. Kä cɛ cu li̱w. Ca dee lɔ kɛ yiëk ɛ tɔ̱r. Tɔ̱r gilɛ duth raar kä kɔn. Ɛn Bentiu kɛɛliw. Dee yuɔth thil wut kɛl mi yiëë ɛ tɔ̱r. Ɛ dee wur mi cuali Cɔl Thɔn kiɛ kuɛ lar wä yɛn dɔk diaal. Ɛ dee wur mi cuali Cɔl Thɔn dee rɛ lar cɛ Riek Macar cɛ la kä thiec ji̱n. Kä bä wä ni wi̱i̱ luaak gua̱n ni kä lɛr. Dee yuk ken i̱ wut kɛl mi dee lar ɣöö bä ciɛ tɔ̱r. Tɔ̱r gilɛ kä Nathir. Ku la wä Nuäär cɛ lar i̱ kɛl. Mi wä Cɔl Thɔn mi wee wä nyuur kä lɛr. Kä Bentiu in gua̱a̱r nan. Ciɛ ni ɣöö ba lar i̱ wec Nuäärä cɛ thil. Ɛ time being. Nuäär bɛ rɔ nyɔk jiɛ nyɔk. Kɛ ɣöö di kuɔ canɛ lar ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ku ɣöö di kuɔ canɛ lar ɣöö Nuäär power yɛ luny jɔw. Bɛ kɔn naŋ dhaman. Yes. Ban ŋäcni ɣöö power Nuäärä yɛ luny jɔw. Wec Nuäärä ta̱yɛ mal. Nuäärä kɛl. Mi ken yɛ mɛ rɛ understand ɣöö ɛ meaning kä ɣöö Nuäärä kɛl ɛ leŋu. Go̱rɛ gɔaa wä ji̱n bi ji̱th bi päl piny. Cakɔ lan ɣöö tɛ Bentiu ba woc. Cakɔ lan ɣöö tɛ Pangak ba woc. Cakɔ lan ɣöö tɛ Lɔm ba woc. Cakɔ lan ɣöö tɛ Jikäny ba woc. Lat kɛn ɣöö Nuäär a li̱w kɛɛl. Nuäär a li̱w kɛɛl. Ma ci Nuäär jɛ lar ɣöö cikɛ bi li̱w kɛɛl ɔ. Ci ɛn da̱k ɛ dhɔl Nuäär ɔ. Kuäär kä Jubɛ ɛn tämɛ guany ni rɔɔdiɛn. Ci ɛn dee dhɔl Nuäärä ɣɔɔ. Ɛ mi go̱o̱r lat lɔcdu lo̱ŋ nɔmɔ. Ja̱ŋ cɛ lar ɣöö walɛ Nuäär bɛ tim. Mi ɛn jɛɛn ɛ kuanɛ li̱w kɛɛl di̱n. Ji̱n mi wee duɔɔk kä ci Nuäär, ɛ Nuäär kɛɛl i̱ mi wee lɔ li̱w kä bi duɔɔk thiek ji̱n kä ruaadu ba ilɔ cɔl Nuäär. Ba ilɔ cɔl i̱ ji̱ Nuäär. Tämɛ liɛpä jɛ nɛnɛ. Wec ya̱r a diw mëë canɛ lar banɛ i̱ ba cɔl i̱ wec tɔ̱r gilɛ. Ja̱ŋ ɛn tämɛ cɛ ya̱r tɔ̱ bä la cɛ cɔl i̱ wec Majur. Kä Nathir. Ka wur jäŋ kui̱ ŋɔa puc ga̱ri. Wur jäŋ kui̱ ŋɔa puc ga̱ri. Ku la wee canɛ kac lɔr lar. Ja̱ŋ bɛ wi̱i̱ni pi nyin. Nuäär ɛ kɛl. A jɛ Nuäär power ni ji̱ luny jɔw. Cu i̱ gäi. Wec Nuäär a duɔth ɛ mal.